Halleluiah. Topa thupha. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in i ki-en ding kinuihsan ziahziah ni ei. Nui baba vo, nui baba vo. Inn khawngah na nui zalen khauh thei mahmah i te maw. Praise the Lord. Halleluiah. Paunak a lian 21, a neu 31. Paunak a lian 21, a neu 31. Galdo nadingin sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin galzawhna pen Topa hang hizaw hi ci. Khatvei simkhawm ni ei, no zong mun uh ci. Galdo nadingin sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin galzawhna pen Topa hang hizaw hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khat veivei pen en i sep cianga a kizosa kha hi hang. Hi lo hi. Thu i nget mana kingah hi lo hi. Hong ngahsak khat om hi. Halleluiah. Nang pen a nget si bek cina hong pia khat om hi khinkhian hi. Khat veivei en ei lam pan i hoihna sa kha hi hang. Hi lo hi. A hoih a hong mu khat om hi zaw hi. Praise the Lord. Mi khat bangzah tan a hoih a om hang, nang tawh kilem kei po le teh nang muhna a hoih a om pen zong muh thadah hi ve. Ahi hang Pasian ah pen tua dan hi lo hi. A hoih a hong mu hi ngiat hi. Praise the Lord. Na omdan ngiat pen etlawm ngiat hi Pasian kiangah. A mai ngiat ah muhnop ngiat hi. Tuni a kipan i ngaihsut dingin na omzia pen, na khuahekzia pen mite in muh thadah hong sak hang, Pasian mai-ah Pasian in a hoih a hong mu hi cih na theih ding thupi hi. Zingsang na thawhte gen in nang le nang kiho ding hi teh manah. Topa in hoih hong sak pa hi teh, hoih hong sak nu hi teh, kikawk ngiatngiat ding hi uh teh. Zingsang ka thawh ciang keima na pai inah Topa in hoih hong sa mahmah hi aw. Tuni bup a hoih in Topa in hong mu hi. Hi lian hi. Halleluiah. Praise the Lord. Galdo ding pen ei tavuan hi, ahi zong hong zosak ding pen Pasian hi. Tuni i etnop pen Samson tangthu en dih ni ei. Thukhente a lian 13, a lian 14, a lian 15, a lian 16 dong en dih ni ei maw tuni. Israel-te pen Filistia-te khut sungah kum tampi hong om uh hi. Filistia mite in ah galhang uh, galhat uh ahih manin Pasian in a uk zawh loh, a thumang loh Israel mite tua khut sungah ah mawk hi. Kum 40 sung tua sungah amau gentheihna thuak in a cih bangbang uh a mang dingah Pasian koih mawk hi ve. Ahi hang Israel mi sungah mihoih mah na om veve. Tuate kiko in thu hong nget tak uh teh, Pasian in ni khat Manoah zi kiangah pai in, vantungmi hong pai in. Manoah zi pen amah a cing, ta nei thei lopi hi. Ahi hang Pasian hong pai in, nang sung panin nau khat hong piang ding a, tua in Israel mite Filistia mi panin honkhia ding hi ci. Praise the Lord. Tunin haksatna bang nei ni hiam? Lungkham ken. Topan hotkhiat zawh nang thu nei hi. Halleluiah. Aman lampi tampi nei hi. Ei ngaihsutna bing kei, bangmah om thei nawn lo. Ahi hang Pasian in lampi hau mahmah hi. Halleluiah. Mihing khuak tawh ngaihsun leng hauh nading pen na sem ding hau ding, thi pauh ding hau ding nam nih. Ahih kei leh pil ding in ah, company khawng hong ding in ah, a met tampi ngah ding hau ding. Nam nih, nam thum, nam li, nam nga khawng bek mihing in kithei. Pasian a leuleu pen i upmawh dan hi lo. Aman lampi hau lua ahih ciangah i upmawh lohna pan hong paisak hi zaw hi. Praise the Lord. Halleluiah. Khat veivei pen i biakinn ding khawng cik ciang hih bang teng, ei teng lel in ah lei zo ding hiam? Kei bang pen a ngap lua ing. Kei kia in zong inn lei zo kai teh, Pasian biakbuk ding hih zah miaimuai nak tam lo lai. Praise the Lord. Ka nuih bang za zezen. Inn tu bangah innkuan khat in, nasem mi khat in ah, Teng 2 man bang la ngam hi ven. Ei a ding bang haksa dia, zezen le. Haksa kei lua, nuihza khuai na kici vo. Nuihza khuai sa liang ing. Praise the Lord. Inn a tengteng mana khat in kila zo in tua teng 10 ciang lel ka nuih bang za lel ka ngaihsut teh. Ahi hang Satan in hong bum vang lak hen la, hong zo vang zang le bang ci. Sum pek khat khiat ding nangawn pammaih kisa hi. I khiatnopna lungsim ngiat zong ei kiang pana a paw hi lo, Pasian hong piak hi. Tua ahih mana a hau dingte bekin a pia khia hi lel ahi ve. Praise the Lord. Hallelujah. A ong dingte bekin akpuak a cih mah banga, a gualzo a daupai dingte bekin Pasian mai-ah sum le pai hong puak hi zaw ahi ve. Neihsa tawh Pasian a kibia ahi ve. A taktakah Pasian mai kizong hi lo. Pasian mai pen Jesu hanga kimu khin ahi ve. Pasian maipha pen mi khempeuh a um khempeuh a mu khin ahi ve. Na up loh hang zong Pasian mudah ci bang hi tuan lo. Hong it veve hi. Ahi hang na up takteh, Jesu Honpa Gumpa na san takteh, nang pen Pasian mai-ah mi hoih ngiat hong mu khin ahih mana, nang pen mi mawkmawk hi lo hi teh. Halleluiah. Mi maimai hi lo hi teh. Samson pen a pianna ding a nu kiangah vantungmi in bang ci gen hiam cih leh, zu nesak thei lo ding, lenggah zu zong dawnsak thei lo ding, lenggah gui pana hong piang a gah nangawn nesak lo ding ci zen ei. Pasian in mi pawlkhat a tuam teel om ahi ve. A teel tuam zaw deuhte pen a special mah zong bawl zaw deuh ahi ve. Mi khempeuh it napi in, liangko kikim ding deih napi hangin mihing in zong, ahi hang Pasian in a muhna pan it kim napi in, ahi zong zat tuam nei se ve. Tua zat tuam dingte zong koici om ding cih pen Pasian in hilh. Nungan zan ni Sani ni-in ah Jota tangthu sim hi ve maw? Piancil a lian 41 pan 50 dong ahi ve maw i sim. Kikap ziahziah hi ve zan ni pen. Hong sukham kei le bel sorry mahmah ei. Na khuak man lo hinteh ci kai ve. Tua Lai Siangtho 41 pan 50 dong sim vo. A kap lo kiom lo ahi ve. Sim taktak leng kikap ziahziah zan ni. Pawlkhat mah Lai Siangtho sim thei lo. A simsim tawh, kidikdik tawh, nop cih taka nuam a zan ni. Halleluiah. Lai Siangtho sim pen nak nop luai mai. Tun Piancil kizo ta maw? Tu kum sungin ka upmawh Lai Siangtho a tamzaw kizo in ci ei. Kawlgam ah wuthu sim teng hihte sang sah zaw ei aw. A kha khat khawng bek sim uh hi ve. Tua danin na sim leuteh kum khatin thum vei bang kizo hi vaw. Sim tangtang ding nuam luai zan ni bang. Pasian in Manoah i zi kiangah a gen bang lianin, tapa khat na nei dia, tua in na galte uh, hong ukte, hong bawlsiate, Filistia mite panin no Israel mite hong gumkhia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na innkuan sungah gupna hong tung ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Haksatna bangmah lau om lo hi. Leiba hau ing ci kei un. Topan hong gumkhia ding hi tuni. Praise the Lord. Lampi hau hi. Tua bangmah in Manoah in nuam lua i cia, ama zak hi lo ahih ciangin, Topa aw, kei zong hong hopih in, ka zi kiang na gen bang hiam? A zi in gen, a yang Pasian kiangah dong. Pasian vantungmi zong hong pai lian, gen. A zi kiangah a gen bang teng lian hong gen. A lutung peuhmah samkiatna, mulkiatna koih kha lo ding. Them zong kiat kha lo ding ci-a sam a pianpih. Tua pen na ciamteh in, Manoah zong nuam lua in meihal biakpiakna hong pia hi. A mai kum teh nau hong nei takpi uh a, a nau min pen Samson ci-in hong phuak hi. Samson i cih tak ciang en movie khawng i et tak teh mi vom ai nem nam khat, gol nem nam khat hi ven maw? Amah a Samson hatna pen amah a tha hi lo ve. Tua ciang Lai Siangtho sim amah a tha hi lo ve. A ompih khat om hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Tunin nang tha suang se ken, hong ompih khat kisam hi. Huhpa Kha Siangtho pen nang kiang hong tun nak leh na hih zawh lohte hong hihsak ding hi. Na hoih zawh lohte hong hoihsak ding. Na neih zawh lohte hong neisak ding pa hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ciangin Samson pen hong khangto in hong tangval ta hi. A lian 14na, Thukhente a lian 14na, neu 1na. Samson Timnah ah paisuk a ci. Timnah ah Filistia mi nungak khat mu hi ci. Tua ciangin amah paito in a pa le a nu kiangah gen a, Filistia mi nungak khat Timnah ah ka mu hi, tu-in ka zi dingin amah va la un a ci hi ci. Ahi hangin a pa le a nu in ama kiangah, nang pai-in vun ki-at lo Filistia mite kiang panin zi na lak nadingin na tanute lak ahi a, i mipihte khempeuh lakah ahi zongin numei khat beek om lo ahi hiam a ci uh hi. Ahi hangin Samson in a pa kiangah, tua nu hong laksak tapaw un, bang hang hiam cihleh amah in ka lung hong kimsak mahmah hi ci. Samson thu i zak ding ahi ve. A kigen takte Samson i gamtat siatna bek hoih lo, a hoih loh mana a mit kikhelkhia, a kikhelkhiat mana sih thuak lai hi. Pasian thu mang lo, ut banga gamta ahi mah tua ci ci. Hi lo, Lai Siangtho a nuai tua i simna a nuai sim ning ei. A hang khat om ahi ve. Samson i cih pen Jesu tawh kibang hi. Na simsim leu Jesu tawh kibang mawk ahi ve. Jesu zong vantung gam a siangtho mahmah, vantung mite lakah deih bangin a sawl theih ding mi tampi om a, siangtho mi tampi. Ahi hang a nin a paktat eite kiang paisuk hi mawk hi. Halleluiah. Zi ding ang zong suk hi mawk ahi ve. Praise the Lord. A neu 4na, Thukhente a lian 14 a neu 4na a hang gen hi. Hih pen kuaman hong sim kha lo hiam, kithei kha lo hi. Hong sim ding hi. A neu 4na, a nu le a pa in hih thu pen Topa kiang pan ahih lam thei lo hi ci mawk hi. Vun at lo Filistia mi nungak a va ngaih sese pen a pa le a nu in Pasian kiang pan ahih lam thei lo ci hi. Lamdang mahmah. En mah phengtat ci hi lo. Pasian in lampi a na bawl hi. Halleluiah. Israel mite honkhia nuam, Filistiate bawlsia nuam ahih manin lampi a na hong hi mawk hi. A nuai ang sim lai ning ei. Bang hang hiam cihleh amah in, Pasian in a cihna hi ve. Pasian in, bang hang hiam cihleh Pasian in Filistia mite tungah paulap a zong ahi hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Nidangah i zak teng pen Samson hoih lohna bekbek hi den ahi ve. Hi lo, Samson pen a hoih mah hi. Praise the Lord. Ahi hang Pasian in geelna khat nei cihna hi. Tunin na tate ahi zongin, na sanggamte ahi zongin, na deih bang a bat kei leh ngaihsun pha in, a hoih kei ci mawkmawk ken, Pasian in geelna khat nei zong hi thei hi. Pawlpi sungah ahi lo lo a om leh zong heh kul lo hi pawlpi upate. Pasian in geelna khat nei zong hi thei hi. Pasian in lampi hau lua hi ciah en kithei thei lo. Tua a piangna khempeuh ah Pasian hehpihna phat un ci. Pasian min na phatphat poh leng a hoih lo i sakte zong Pasian in ei a ding a hoih pena zong bawl ding hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah tua hun laitakin Filistia mite in Israel uk hi ci, Israelte. Pasian in lampi hong hi ta hi. A paktat dinga Filistia Pasian thu um lote a va ngai hi zenzen lo hi. Pasian in va ngaisak hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i cih ciang tangval pawlkhat in kei hi leng u cing tua bang zong hi tuan lo. Amah Pasian in lampi tampi hau hi no a ding zong. Halleluiah. Praise the Lord. A nuai neu 5na, tua ciangin a nu le a pa tawh Timnah ah Samson paisuk a ci. Timnah lenggui lote lakah ci. Humpinelkha in Samson na awngin na hamin ah pet dingah na om. Tua lian laitakin Samson tungah, Samson a hat hi lo hi aw. Theih gige dingah amah pen Pasian in na sam met ken a ci hi lela, sam a met loh hangin a hat zong hi tuan lo. A hun tak cia zat dingah piak ahi ve. Simsuk ning ei. A neu 6na, tua ciangin humpi in a hawk tak ciang maw, Topa kha ama tungah khauhtakin hong tunga ci mawk hi. Praise the Lord. A om den hi lo. Tua hi ve, nunglamah ka gengen. Sum khawng tam lua pua latlat, handbag pi tawh zat dia puak latlat kul lo. A khata pua ding hi le lai ve. I zikzikna bang i khut tawl kei ding. Halleluiah. Ko bang upna tawh kici zel le, ko ka khut meksak sin aw. Bankat zikzikna khut tawl kei. Na kici ve ua, na kici ve ua. Ka khut meksak mai sak ka bankat zikzikna ka khut tawl liang na kici le. Ma upna tawh kici kul e. Praise the Lord. Hallelujah. Topa Kha Siangtho ama tungah khauh takin hong tungsuk a ci. Thakhat thu in mi khat in kelno khat a balgawp bangin amah in a khut guak tawh humpinelkai balzan hi ci mawk hi. Samson a hat hi lo, Topa Kha a tungtunte ci. Tunin Kha Siangtho a lamente hi a, Kha Siangtho na san nak leh tua Topa Kha Siangtho na khempeuh hong hih ding hi. A kawi teng tangsak ding, a tangte kawisak ding, a ut bangbang a hek thei pa hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua Topa in ei teng tonpih ding hi. Samson in tua ciangin amah a nu a pa tawh paisukin Timnah Filistia nungaknu va dongin paisuk uh hi. Hong ciahto, a hun tun ciang a pi ding hong paisuk uh. Hong paisuk kik takte bang ci, a mun a tun takte Samson in phawk lian, hih teng humpinelkai tawh ka kilai nai lo maw cin. Ka humpi balzan bang a ci hiam cin va en phei. A va et phei le tua humpi pen a guh bek na om in tua sungah khuai na kai in tua khuai sungah a zu na om hi. Tua khuaizu pen hong la in hong ne in a nu le pa zong pia ci. Ahi hang koi pan hong piang a koi ci cih gen lo a nupa kiang. Khuaizu na duh le ne vo ci nesak. A nek khit takte bang ci. Mopawi vai teng kikum. Mopi nading teng. Tua takte mopawi pen nidang lai-in Judah mite in mopawi a bawlte ni 7 sung a bawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuhun rapture cih a um lo pawlkhat om ahi ve. Pentecostal sungah ahi zongin, Charismatic sungah ahi zongin, TV khawng na en leuteh channel CBN makaipite khawng mah amau rapture a um lo ahi ve. Second coming bek um uh amau. Leitungah tua dan hong lang kei tu rapture. Bang hangah amau tua bang mu hiam cih leh, mopawi, tuuno mopawi a cih pen bangmah sawt lo ding hi. USA bang mopawi a om tak ciang nai 2 kan sawt lo hi. Amau tua tawh pai mawk hi ve. Nai 2 kan sawt lo ahih manin tua kum 7 sung tuuno mopawi om ding ci hi thei kei ci uh ahi ve. Ahi hang Lai Siangtho in thu a gen tak ciangin USA thu tawh kigen lo hi ve. Zomi thu tawh kigen hi lo. Kawlgam Asia thu tawh kigen lo. Pasian in thu a gen takteh Judah mite tawh a genteh bek ahi ve. Leitung bup Israel mite tawh a genteh hi ve. Halleluiah. Israel mite in nidang lai-in mopawi bawl uh teh ni 7 dipdep mopawi bawl uh hi. Tua tengah mopawi a lawm dingin Timnah khua-a tangval, Filistia tangval melhoih 30 kiteelin tuate in mopa a uap dingin pai uh hi. Hong pai uh in tuate mopa zong Samson zong nuam peuhmah. Ahi hanga Samson in pen amah pen a lungsim a manlang pawl ahih cianga test nuam lian ta tuate. Halleluiah. Tangval muanhuai mahmah 30 pen lawm pan ci ta. A neu 12 pan sim ning ei. A lian 14, a neu 12. Tua ciangin Samson in amaute kiangah, note mai-ah thu haksa khat kong hong gensak un ci. Hih pawi ni 7 sungin a thu mukhia in bang hiam cih nong gen theih uh leh, saihadial puansilh 30 le pawi puansilh 30 note kong pia ding hi. Tua tak ciang tangval 30te nak nuam lua uh hi. Tua i tak mawk in hong gen, hong gen uh, nak theih zawh lo nung. Ka theih uh leh tua pen letsong a kingah ding. Nak nuam lua hi, saihadial pen a minthang pen hi tua laitakin. Tua takteh Samson in bangci gen, a nepa sung pan nek ding pawlkhat, a thahatpa sung pan a khum pawlkhat a piang hi ci se. A nepa sung panin nek ding pawlkhat, A thahat humpi sung panin, humpi ci phei le thei dih uh ahih ciangin, a thahatpa sung panin a khum pawlkhat piang hi. Tua a khiatna na theih zawh loh gen un. Ni thum sung thei zo lo. A cih nading thei lo. Ni li ni takteh tua tangval 30 teng pai. Nungaknu kiang ci ta, Samson i zi ding kiang ci ta. Tun, en in. Nang hangin ko gimna a thuak dih ta. Na theih kei uh leh tua saihadial 30 le pawipuan 30 pen no kei hong piam ci mawk a cianga, ko a zawng ding ang bawl hi ta teh, nang nu le na pa, na innkuan, na vekpi un mei tawh haltum ding ci ta, tangvalte. Na theihkhiat kei a, na lawmpa kia dongah na theih kei leh na innkuan un that ding ci lian. A cih takteh om thei lau luai ta. Samson zi zong hong pai in Samson kiangah hong dong. U Son aw, bangbang ahi zongin nong gen kei leh hih kei lo kua kiangah gen zezen ding na hiam? Kei muang lo na hiam? Hong gen in. Samson in tua va gen kha mawk hi. A hatpa ka cih ciangin humpinelkai ka genna hi a, a hatpa sunga a khum pen a cih ciangin khuai kai, tua khuaizu ka lak ka nek a khum ka genna hi. Va gen kha sese. A gente tha ngah lua a zi zong. Ei bel tua ci tham kei ni maw? Tha ngah luang leng kha lian. Tangval 30 te kiang gen ta. Hong gen takteh tangval ten bang ci? A ni sagihna takteh Samson in na thei uh hia leh? Thei ci ta. Hong gen vo leh ci leh bang ci gen? A neu 18na, bina. Khuaizu sangin bang khum zaw hiam? Humpinelkai sangin bang hat zaw hiam ci ta. E hei ci Samson, hong heh lua. Ka bawngla tawh lo kho khawm kei leuteh hih thusim thei zo kei nuteh ci mawk ahi ve. Na heh lua i ciah a zi pen bawngla ci zen ahi ve. Ka bawngla tawh lo kho khawm kei leuteh hih thu pen thei kei nuteh ci. Numeite pen a kam tam deuh zong hi khanteh. Hih tengate bel hi lo maw? Tua lai-a numeite. A pasal thusim nangawn mi kia gen hi zezen ahi ve. Ei bel om sam kha ngei mete. I gen kiaukiau phial zong inah. Tua takte Samson pen na kheh luai manin koi hang pai uh hiam cihleh a neu 4na, a lian 15 a neu 4na. Tua ciangin Samson pai-in ngia 300 man ci zen hi ei. Tua ma-in a lian 14, a neu 19 sim ning ei. Tua ciangin a theih uh takte Samson pen bang ci hiam cihleh, tua ciangin Topa Kha khauhtakin ama tung hong tunga ci leuleu. Ashkelon ah paisukin ci. Tua Ashkelon a mite 30, pawi puan nei, saihadial puansilh 30 thatlumin a puan teng laksakin, aman tua pen tua a ciamsa mi tangval 30 te kia pia. Tua khit takte om mawk tuan lo. Na kheh lua ahih cianga a sungpa le a zi nusia in ciahsan. A ciahsante a sungpa zong deih nawn lo hi cia cina a moliah pan a pia. Lawmpa zong a hua a inn a khua tun tak cianga om thei tuan lo cianga ka zi va en suk dih ning e. Samin a ciah a hehna a bei takte va paisuk. A paisuk le a lawmnu pen moliah pa tawh na kiteng ta. Na kheh lua lawmpa, hong bangci bawl na hiam ci ta. Sungpa kiangah. A sungpa in hi lo hi. A nau om lai, a u sa nau hoih zaw. Bang kisai mawk deuh a u tawh kiteng kim lai maw? A nau om, a nau, nang a deih lo sa ken na pia ci sawnsawn. Ken cik a deih lo ci kiam kici ta uh. Na kheh lua hi. Heh lua ahih cianga a cih nang thei lo in pai in lo lai-ah pai. Filistia te lo lai-ah hong pai inah ngia bekbek 300 hong man ci zen ei. Ngia i cih pen uisang manlang zaw hi. Zawh ngeu tawh kibang phial hi a manlan dan. Mi khat in ngia 300 koici mat hiam? Ka ngaihsutsut te lamdang sa kai ve. Ngia lompi a man inah, a lomlom a hen inah, bangci, mei lah phut ci ve, a mei ah. Hal, taisak, ngiat teng kithehthang lo tengah sing an kung khempeuh kangmang. Filistia-te hong heh lua ta. Hih pen kua bawl hiam? Timnah a Samson i sungpa bawl hi ci ta. Samson hanga hih bang piak, Samson pen a zi moliahpa piaksak ai cia, heh lua ai cia ci bawl hi. Tua ahi peuhmah Samson la su zo lo hi teh cin. Samson i sungte innkuan a vekpi a mei tawh haltum uh. Tuate Samson zong ngut tuan lo, hong heh lua hi. Note peuhmah kong thuk kik kei tak leh ci. Halleluiah. A Samson pen a mi hat pong hi lo hi. Pasian hat nang tungsuk hi liahliah zaw hi. Halleluiah. Ahi khempeuh mihingte ngaihsut zawh loh ahi hi. Tua pen koi pan pai? Pasian kiang pan hi. Tunin nang hih ding hanciam ken. Hong hihsak Zopa pen lamen zaw in. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in nang tung hong tun takteh, tua Kha Siangtho in sangkahte bang na theih loh lai teng hilh ding hi. Praise the Lord. Citizen interview paite, na telpak lohte khat veivei kiciaung thei ahi aw. I telpak lohte tawh phek sang theisak ding hi Kha Siangtho in. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen na khat pongpong i hih ciang lamen den ding hi hang. Tua Huhpa Kha Siangtho pen lamen den ding hi hang. Tua hileh ei a dinga bangmah a haksa om tuan lo hi. Praise the Lord. Tua ciangin Samson pen khua sungah om ngam loin suanghawm sung khuanaw, Etam a cih suanghawm sung khatah hong kibu. A gamla pian khua suanghawm khat sungah, leihawm suanghawm khat sungah hong kibu. Tua tak om hi thiat le lamah. Amah a ut hun cia a at thei pai le cia lau nei lo cia amah kia mun khat a om hi thiat. Tua ciangin Filistia ten Judah mite sim dingin hong paisuk hi. Bang hang hong pai hiam? Judah mite a dot uh takteh, Samson ka khut sungah nong piak kei uh leh, Filistia te khut sungah nong piak kei uh leh, na gam uh hong nuaizan ding hi ung ci ta. Zawh cihtaka zo hi. Tua hanga zong Pasian in Samson a piansak hi. Halleluiah. Halleluiah. Samson in Judah mite pen kum 20 sung uk hi. Samson a hoih lo hi zenzen lo hi. Pasian gel banga pai hi zaw hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni a kipanin Lai Siangtho i sim ciang i telna ding sim en tektek ding, sim tektek ding. A hang khat na om hi mawk hi. Mi khat pen mawk siat gawp thei lo hi. A siat gawp na muh le Lai Siangtho sungah sim in, a hang khat Pasian in nei hi. Samson pen ut bangin lawm ngai-a a paktat tawh a kibat hang Pasian in ngimna khat nei ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin Israel mite in Samson kiangah paisukin suanghawm sungah, Samson aw, Israel mite 3000, a hat mahmah 3000 paisuk. Khauhualpi tawh paisuk uh hi. Samson aw, nang pen kong mat kei uh la, kong mat kei uh leh piang thei lo ding tuni. Bang hang hiam cih leh i gam in na thuak ding ta hi. Filistia ten nang hangin i gam i mipihte hong that ding ta hi. Tun nang pen Filistia te kiang ngap nuam hi uh. Tua ahih manin apkhuan hong pia in. Samson in tua leh no khut tawh hong sukha kei un. Sukha mawk le mah hat lua hi mawk ciang maw. It lua hi zaw hi ve. Na khut uh tawh kei hong sukha kei un. Hong hen un la, amaute khut sungah hong pia un ci. Tua ciangah amau zong mi 3000 in khauhualpi tawh Samson hen hi. Hen hi, hen sa koih paipih. Tua ciangin Filistia te kiangah ap dingin hong pai te. Filistia te a muhte nak nuam lua Filistia te. Nak nuam lua in amau pen tuang khawng kei ka galpa uh man zo ta ci. Nuam lua Israel mite in hawvo le na khut sungah kong ap uh hi ci ap lian le bang ci. Pasian Kha Siangtho khauh takin hong paisuk ci. Halleluiah. A kihenna khauhualpite pen mei kat bangin pulhkhia neknek ci mawk ahi ve. A vui a lengkhia neknek. Na kha lua. Tuate bang ci. Kha lu, bang ci pak ei. Lakha guh. Lakha guh khat hong man kha. Hong man in lawmpan tua teng pen hong zangin mi 1000 a gei-a om mi 1000 Filistia galkapte thah khat hong that ci mawk hi. Mi khat le khat kithah nading hong baih lo ven maw? Lawmpan thau pa lo hi zen ahi ve. Halleluiah. USA bang a om leh lakha guh khempeuh kiteng kha ding ahi ve. Lakha guh khat bekbek tawh mi 1000 vat khat hong vat that lian ci. Tunin na galte tam ci ken, lau ken. Topan bangmah ahi lo khat tawh, na khut sunga om khat tawh, na theih khat tawh, na sep theih khat peuhpeuh tawh, na gal ahi Satan hong puak natna satna, lungkhamna, lungzinna, zawnna, ngaunate hong vatkhiasak ding hi. Halleluiah. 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 Jesu min tawh tua Kha Siangtho ka mawk hi ci ziahziah vo. Halleluiah. Topa pen khauh lua hi. A sepsepna kuaman nang zo lo hi. Kuaman hih zo lo hi. Tua ahih mana Pasian Kha Siangtho muanhuai hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang Samson zong om awk om tuan lo. Tangval cidam khat ahih manin a zi la tan. Amah zong cihna thei lo. Gaza ah Filistiate numei kizuak kiang khat ah hong paisuk hi zen ahi ve. Gaza ah hong paisuk in zan tuah hong giak numei kizuak nu kiangah. Gaza a om kulhcingten hong theih taktak a kulhpi uh a muanhuai mahmah kulhpi pen hong khak uh. Hih pa pen zingsang hong pai ding ahih manin bangmah a inn ah pai kha lo ding. Numei kizuak nu inn ah a lumpa kiangah pai lo ding. Amah pen hong paikhiat ciang kongvang ah hong pai ding ahih manin tua panin sual ding cin. Lawmte lupsa ngak ci a khuavak ding bek ngak. Kong kulhpi kong khempeuh teng khak uh. Ahi hang Samson pen zingsang na tho lo, zan kima na ciah hi se ve mah. Halleluiah. Pasian sawl mah hi te khawng zong. Zan kima na ciah cianga a lutna kulh kongpi gol mahmah pen na kikhak ahih manin amah zong Pasian Kha Siangtho a tungtun takteh a kulhte manin ci zen hi. Bawtkhia ci zen hi. Halleluiah. En ciamawng kung khat i bawh ding zong baih lo ven maw? I huan nung khawi cin ciamawng kung khat bawh ding baih mahmah lo ven maw? Kisan kei viang. Lawmpan kulh kongpi pen min muanhuai mahmah dia koih pen a khut tawh bawtin a liangko a pua ci zen hi. A zawl pen a liangko tawh koih in mual tungah koihsak ci mawk ahi ve. Na khan dih ven. Tua pen a hang bang? Pasian Kha Siangtho hi. Halleluiah. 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 Pasian Kha pen tun en Pasian Kha Siangtho cih ciang khat bek sa hiang hi lo hi. Tu laitak ka sunga a om Pasian Kha pen nang sunga a om Pasian Kha tawh kibang napi in kei a pen nang a hi lo. Ama pen zong kei a hi lo. Nang a pen zong kei a hi lo hi. Bang hang hiam tua pen gen ding. Tun Pasian pen a tutna a mai tokhom tawh tu hi. Ahi hang a Kha in na septe koici sep hiam cih leh, tun HMC ah Pasian Kha Siangtho na sep nopte Pasian Kha hong pai in, a sem ding Pasian Kha hong pai in HMC pawlpi ah nai sun nai 3 in hong sem lian hi. Sun nai 3 in a sep mah bangin Kawlgam ah zong tu bang hun lian zan nai 3 in sem thei hi. A hang pen hih Pasian Kha a paikhia a sem pen huah Kawlgam ah va pai hi lo hi. Hih tengah khat pai napi in Pasian in khat lot leuleu hi Kawlgam ah. Tua bangah pai ziahziah hi. Halleluiah. Tua pen na mat khak a na san ziauziau ding thupi hi. Tua hileh nang pen a gualzo hi teh. Halleluiah. Praise the Lord. Bangzah dongin kulh kongpi bangin na mai-ah hong kikhak phial zong, na daupai nading om nawn lo hi na ci phial zongin lau ken. Topa Kha hong tung poh leh tua kulh kongpi ciangciang pen en zong botkhia zo ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ciambawng kung khat ci kei ni. Huan chunga ciambawng kung khempeuh zong bawh khat a bot zo ta ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Tua bang hatna pen ka ngaihsutsut takteh leitungah om nai lo hi. Ei ngaihsutna bang hileh Pasian Kha Siangtho pen a sam tungtawnah om ahih manin, Samson pen a sam kiattol leh Pasian Kha Siangtho om lo ding hi kici. Hi lo hi, tua zong hi tuan lo. A tawpna ciang gen leng tua pen pai ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian a cihsa khek tuan lo hi. Praise the Lord. Tua mah bangin Pasian gupkhiatna, Jesu gupkhiatna ahi hehpihna hang upna tawh gupna kingah pen na up zawh kei a, gamtatna tawh Pasian maipha na zon sawm leh Lai Siangtho sungah hehpihna pan kikia ci. Tunin hehpihna pan i kiat takteh bangmah kisem zo lo hi. Aion ciangciang kikuan zo bek a, ahi hang Aion mihaupa bangin kihau zo lo ding hi. Whirlpool ciangciang kikuan zo a, Whirlpool boss pa bangin kihau thei lo ding hi. Bus plane zong kikuan zo sam ding a, mihing ci le sa tawh. Ahi hang bus plane neite i, boss te i neih zah bang kinei thei lo ding hi. Ahi zongin tunin Pasian hehpihna na san theih leh tua in nang hong lamsang ding zaw hi. Halleluiah. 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 Tua upna hi a kisam ei a ding. I sam i met le i met loh thu hi lo hi. Samson zong sam met lo. Ha taite cin khangno pawlkhat sam met lo a nong om leh uih lel ding hi. Tutung pen sam tawh kisai nawn lo hi a pen. Halleluiah. Church age pen sam tawh kisai nawn lo hi ve. Hehpihna hun pen sam tawh kisai nawn lo in Pasian hehpihna san thu hi ta hi. Halleluiah. Tua ciangin Samson in tua panin bang hong mu leuleu hiam cih leh, Delilah a kici Philistine nungak hoih pha mahmah khat hong kimu ta. Hong kimuhte suai lua hi leuleu Samson. Judah mi sungah tampi tak nungak om napi in Pasian in a mit honsak lo tua sungah. Bang hang? Pasian in geelna khat nei mawk hi. Tunin Samson tangthu i ngaihsut a i simkhak takteh ama hoih lohna bek ngaihsunsun lo ding. Pasian geelna ngaihsunsun ding hi hang. Halleluiah. A nu a pa nangawnin thei lo ci zen hi tua pen. Pasian in geelna na nei hi. Delilah hong muh takteh om thei lo. Hong paisuk hopih. Va sah phei. Ei lamte pau le va sah phei. Tun ciang bel pasal a sah zong om, numei a sah zong om in kibang nawn kei maw, i ci mang kei hi na. Gen thei om nawn kei in. Pawlkhat a papite dong leng ka zi hong sah hi a ci zong om maw. Kibang nawn kei in, tun tawh bel kituat thei kei cin. Ahi zong tua lai-a Samson va pai in va dong suk, va sah suk ci ni. Tua takte Delilah melhoih nu in ah, Filistia melhoih nu in a lung na kimsak, lungkim lua hi mawk hi ve. Tua nangawn zong Pasian geel hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang a nu le pa kiangah Delilah la dingin hong laksak un va ci leuleu. Ahi hang tuate kilaman nawn lo. Bang hang? Samson pen nisim a tung den ta mawk ahih ciangin Filistia ten thei ta. Ei, hih nu pen katin hih pa Samson i hatna hong theikhia leh, tua hi ziau leh a hatna om nawn kei po leh en ut ba bawl thei ding. Tua takte bang ci? Delilah kiangah galkap mangpi teng pai-in, Delilah aw, Samson na lawm ngaihpa i hatna nong theihkhiat zawh leh, galkap mangpite thum le li hong pai. Ko khat bekbek in, hi zazen ahi ve. A lian 16, a neu 5-na hong sim ning ei, a neu 5b-na maw. Kote in ngun pek 1100 ciat nang kong pia ding uh hi, a ci uh hi. Na theih zawh peuhmah leh ko khat panin, hi zen ahi ve, galkap mangpite in. Na lawmpa hatna na theih zawh leh ngun pek 1100 tek kong pia ding uh hi. Tulai bang hi leh million za, 1.1 million tek hong pia nung hi mawk ding ve. Halleluiah. $1.1 million tek hong pia nung. Tua hi leh nang a ding na nuntak nuam ding hi. Hong theikhia in. Tua takte mah zong tayo sau hong kipan ta. Delilah zong melhoih ai cia siam lua. A lungkimsak. A neu 11, a neu 7-na bang ci? Samson in tua nu kiangah amaute in hong dot ciangin ah, Samson in tua nu kiangah a gen pen bang ci hiam cih leh, a hatna koi cih leh bei ding hiam cih, nambat khat a genna bang ci hiam cih, a neu 7-na. Amaute in a keu nai lo, thalkhau thak sagih tawh hong hen leh ka tha nem ding a, midang mah khat tawh ka kibang ding hi ci. Thalkhau a kizang nai lo, a thakset sagih tawh, a nem lai sagih tawh, a duai lai sagih tawh hong hen leh ka tha nem ding a, tang zo nawn loin amaute mah tawh kibang ding hi ci. A zin zong um lua, a lawmnun zong a lup laitak, zan a lup laitak tua bang mah in hong hen hi. A hen ding tak ciangin khan sung tawngah galkap a siamte, Filistia galkapte kibusak hi, a that dingte. Na galteng pai ta hi ci a hen khit teh, lawmpa hong thawhto leh bang ci, kitat khia ziahziah, cim khia ziahziah hi. Tua ciang lawmnu heh lua ta, hong ngai lo hi ni teh, hi lian. Nong gen peuhmah kei leh ngum keng, hong ngai lo hi teh. Tuate a nihna bang ci gen hiam cih leh, a neu 11. Amaute in a kizang nai lo khauhual thakte tawh kei hong hen leh ka tha nem ding a, midang mah ka bang ding hi ci. Mi mawkmawk mah ka bang ding hi ci. Tua bang mah lian a nihna hen khauhualpi tawh. Tho o leh na galteng pai cih teh bang ci, thongto kitat ziahziah, cim ziahziah hi. A thumna, hong kitom keng, kilungkhuk kei ta lawmnu. Hong ngai lo hi teh, hong um lo hi teh, hong muang lo hi teh. Bang ci muang ding, nih vei khem khin hi ven. A yang Samson in gen kha mawk hi. Tua zong Pasian geelna hi. Halleluiah. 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 Khat veivei i tuahsiat khawng en. No bang sem khial ka le, ka sumpi piang man lo hi maw le. Ei mite pha-do tua hi ve aw. Sumpi ka man loh hang hi. Ka sawma khat nungah ka khiat loh sese mahmah. Accident piang lian. Zuau bebek hi tua zong. Pasian tua khawng en man dihdih kenteh. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in na piak lohte a en hi lo a, na piakte a en hi zaw hi. Bangzah piak tungtawnah hong pia kik Pasian hi zaw a, na piak loh tungtawnah hong pia Pasian hi zenzen lo hi. Lai Siangtho sim un. Na piak zah bek hong kipia ding, hong kithuk kik ding ci bek hi. Piak loh kithuk kik om ngei lo hi. Tua ciang na piak loh khawng Pasian thuk mawkmawk tua bang om lo hi. Ei mi sung pha-do ah tetti khan ka zak mun tua hi. Sumpi ka man teh ka daupai hi lo. Tua bang hi zenzen lo. Na man loh lai zong Pasian hong bawlsia hi tuan lo hi. Pasian itna pen na man loh le na man a kibang hi. Ahi zongin na man takteh thupha kisang hi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Na giate kia na za hiam, na ih mumu kem ci vo. A thumna takteh bang ci, Samson in hong gen. Ka lutunga samlom sagihte siamkhau tawh ganin phek leteh, bittakin phek leteh, tang zo loin, tho zo loin, mi mawkmawk khat ka bang ding hi. Siap gat a gan, a sam pen na sau mahmah ta mah, a kum kicing tai cia maw. Hong ganin, hong phek dikdek. Na galteng pai tho aw cih leh, tho veve a lungsingin a ngei mah bang. Nak heh lua tua ciang kiteng nawn kei ni, na zuaupi hi tai ve. Hong ngai lo hi teh. A yang Samson in hoihsa lua ci mawk hi. Hoihsa lua, ngai lua ahih manin, a tawpna takteh bang ci, a lina takteh, amah in tua nu kiangah a lungsim khempeuh gen a ci, a neu 17 maw. Ama kiangah ka lutungah mulkiatna kitah ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh ka nu gil sunga kipan Pasian tungah a kipia Naza mi ka hi hi. Naza mi, Pasian teeltuam, Pasian sathau nilhpa ka hi hi ci. Jesu zong Khazih i cih pen Pasian sathau nilhpa kicihna hi. Halleluiah. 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 Naza minam hing ci. Minam lian mahmah Pasian teeltuamte hi. Tua ahih manin ci, ka sam kimet leh ka hatna in kei hong nusia ding a, ka tha nem ding a, midang mah ka bang ding hi. Genkhia mawk, it lua, hoihsa lua ahih ciangin, tua zong Pasian geelna mah hi. Halleluiah. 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 Tua ciang bang ci? Zan hong ihmut takteh mulmetna, mulkiatna, temta lai-in a lu kiattolsak mawk hi. Hong kiattolsak teh, Samson tho o, na galteng pai e cih leh hong thawhtoh takteh hong zangin bangmah hong hih thei lo hi. Bang hang? A pian ma peka Pasian in a vaikhaksa, a sam met thei lo ding, mulmetna tah thei lo ding a lutunga cih pen hong kitah a, a sam teng hong om nawh loh takteh Pasian Kha Siangtho a om nading om thei lo hi. Halleluiah. Tua mah bangin tel mahmah ding khat a, hehpihna hang gupna kingah, upna tawh gupna kingah ci ahih manin, a val khongin na upkhak a, gamtatna tawmtawm kisam ding hi na cih leh tawm khat a kia khin, a kiat khin hi ta teh. Halleluiah. A kikiat pianpian hi ta hi. Pawlkhat bang kiat tol zong om ta ding hi. Tuate peuhmah thu a ngetnget hang bangmah man lo ding hi ve. A gengen hang kuamah kikhel lo ding hi ve. Praise the Lord. I kampau a paikhia mite na zakte kikhel i cih pen a power a pia, vangliatna a pia pen, tua pen Pasian Kha Siangtho hi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Hong thawhtoh takteh bangmah hih thei lo, a galte hong manin hong henin a mittang hong khelkhia hi. Tunin hehpihna pan na kiat nak leh Satan in zawhnop hong sa mahmah ding hi. A ut bang hang pai ding a, na muh theih loh dingin na kha mit hong khelkhiasak ding a, na kha mit hong bing peuh leh a hoih lo nangawn zong a hoih a mu thei ding hi teh. Tua ahih ciangin gamtat hoih i cih khawng zong Pasian i kha mit hong honsak leh a hoih lote a hoih lo a kimu thei a, a hoihte a hoih a kimu thei. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Pasian hehpihna pen a lenkip ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Hehpihna hang upna tawh gupna kingah ci ahih manin a val gen thei lo ding. Gamtatna pa hileh mite kisa thei ding ahih manin Pasian in deih lo hi ci hi. Efesa a lian 2 a neu 8, 9, 10. Bang hang? Pasian in mi kisak theih nadingin khat beek deih lo hi. Ama lam pan hong piakna tua bek a thei ding, a tel ding bek hong deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin a galten bang ci? Pawi hong khamin, Dagon pawi. Tua gulpi hong bia uh in ama pawi hong kham a nuam a sak teh hong phawk uh hi. Thong sungah a om Samson, Judah mipa. Hong kaikhia un, kimawlpih ding hi hang. Hi mawk a ve. Nidangah a hat a minthang leitungah. Tua pa hat nawn lo ahih manin amau kimawlpih nuam ta. A mit hong taw hi. Ahi hang tunin hehpihna bek hi kei. Thukham zong kisam, ahih kei leh gamtat pha zong kisam cin na pai laitakin tua sia na kisak leh Topa kiang thu ngen in, Topa in hong ngai veve lai ding hi. Halleluiah. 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 Samson hong kai uh in, innpi sung pawi bawlna hong paipih takteh Samson in a kaite kiangah, thong kongcingte kiangah, ka kingap nadingin inn a muanhuai pen sutpite gelah ka khut hong koihsak un ci. Bang hang? Mu nawn lo hi. A innpi sungah, a lian mahmah inn sungah mi 3000 bang om ding ci. Lai Siangtho, Mang Lai Siangtho footnotes te ah mi 3000 bang pha ding ci a sungah. Tua inn sunga a sutpi muanhuai mahmah khuampi nih kikal a koih in, aman a khut nga in kingam danin om hi. Amau mawlpih in ko sia in dengin naupangten kimawlpih. Tua ciangin mi tam mahmah ahih lam a bilin za hi. Tuate bang ci, Topa aw, tua khatvei bekbek hong hehpih in ci. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ciangin a samte zong hong po kik ta a ci mawk hi Lai Siangtho sungah. A samte hong po kik takte bang ci, tawmno khat bek a kimu hi pan hi. Ahi zongin a tawmno nangawn zong Pasian Kha Siangtho om nuam po le om thei hi. Tunin ka upna neu lua na ci hang, Pasian om zawh nading upna a nei zo hi teh. Pasian hong om veve ding hi tua sungah. Praise the Lord. Mi up bang um zo keng, phamawh lo hi. Na up zah na um photphot in, halleluiah. Na neih zah na zang photphot in, Topa tua sungah hong kitom ding hi. Tua ciangin Samson tungah Pasian Kha Siangtho a tawpna nakpi takin hong tungsuk a, Samson a cibupin ama thahatna hong tun kik teh, a khuamte hong sawn ci. Hong sawn takteh a vekpi in tukin tua sunga om mi 3000 khempeuh zanin si dikdek ci. Amah tawh zong si khawm hi. Hehpihna pan i pial kei nak leh, na tampi i sep zawh hang, style taka si cih bang om zenzen lo hi. Na sih dong mah, na nuntak sung tawntunga na man dinga hehpihna hong kipia hi. Halleluiah. Tua hehpihna pen kua hiam cih leh Jesu Khazih hi. Praise the Lord. A Jesu sepsa muang zo loin ei thagum hatna tawmkhat i thehnop tentan pen, tua pen tawmtawma kikiat hi ta hi. Galte khut sungah kitungtung hi ta hi. Ahi zongin a tawpna Pasian in nang la si, galte la si dingin bawl thei a, Samson sih dan style tak e a ci om hi. Style sa bek lo hi. Misi style cih bang. A tawpna penpen ah Pasian in geelna nei ahih manin Filistia mite tampi tak that nuam ahih manin. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in tua bang teng Samson a nawksak na hi zaw hi. Judah gamah zi nei petpatin om lumlum mawk leh Filistia-te sim phei lo ding hi. Ahi zongin Pasian in a galte sung mah koih photphot hi. A galte sung mah amah tangsak phot hi. Tua ciang a galte zo hi pan hi. Tua hangah kum 20 sung Israel mite makaih hi Samson in. Filistia mite in kum 20 sung Israel mite su thei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin a tawpna kong gen nopna, tua Samson hatnate, tuate bangmah ngaihsun nawn kei ni. A tawpna kong gen nop bang hiam? Samson i cih pen Jesu lim bangin na koih leh, Samson in a mite kiangah zi ding zong loin Filistia dawi biate, milim biate kiangah hong pai in a zi ding zong hi. Tua bangmah in Jesu in vantung tokhom a nop pen, a hoih pen vantung mite nusia in a paktat ei mite hong zong hi. Halleluiah. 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 Tua ciangin zi ding hong nei a, ngah loh phamawh cin ngah nadingin hong vaihawm a, Topa tua hi leh ken hong um mawkmawk leng kingah diam? Na cih bangbanga, nang ut bangbanga hong zui Jesu hi. Halleluiah. Na cih bangbangin hong mang a, a nuntakna ngiat zong a sih dong nang a dingin hong pia hi. Praise the Lord. Delilah hangin Samson a mit kikhelin a sih mah bangin tunin nang le kei mawhna hangin Jesu singlamteh tung kithat hi. Ni thum ni-in thokikin Jesu thawhkikna om kei leh ei thu um mite a ding a mawkna hi. Tua ahih man tuni-in Jesu Honpa Gumpa i san kei leh ngaihsun ni. Pasian in a tapa khat bek a neihsun pen, vantungah tokhom nuam pen, vantung mite a hoih pen nusia in mawh nei leitungah mihingte a dingin hong si hi. Tua ahih manin tua Jesu a sang khempeuh tawntung nuntakna ngah ci. Halleluiah. Tapa na ngah leh nuntakna na ngah hi ci. Tapa na ngah kei leh nuntakna ngah lo ci. Tua ahih manin Jesu pen kei a hi, ka Honpa hi, ka Gumpa hi, ka Topa hi ci-a na lungsim sungah om a, na kam tawh na pulak leh gup ngah ci. Halleluiah. Ei pau in piangthak, Mangpau in born again. Piangthak hi. Na pianthak takteh na kha pen a thak hi a, Pasian kha hi tua pen. I theih dingah kei kha hi nawn lo hi. Pasian kha ahih manin hun tawp nite Pasian a lak kul hi. Ama kha hi. A lui pen kihemkhia, a thak piang zo hi. Tua pen Pasian kha hi. Tua ahih manin pawlkhatte in Pasian kha a thak na ngah kei leh gupna ngah lo. Na pianthak a, a thak hi. Halleluiah. Ka suah in ka kha pen hong nungpai lo hi. Ka suahpih hi. Italia. Naungek khat a suah takteh a kha pen nung suah ciam ngei a. A nu nipi kal nih khitteh kihing in a nu a kihin khit takteh a kha hong suak phei in a kizom. A om ngei a tua bang. Suah khat a suak hi. Kikhen thei lo hi. Tua mah bangin Jesu Honpa Gumpa i san ni-in nang pen a thak na hi. Jesu tawh kibang. Tua ahih manin Jesu singlamteh hoihna thu tuni-in sa ding hi. Vik pen ding ni. Dena i sak tua sisan sa dih ni ei. Praise the Lord. Hallelujah. Oh, halala, pa, pa, pa. Sisian. Tawp dong makai maw. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Itna sisan hong luangin a hong tangta. A tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. I Topa hong itna. I Topa hong itna lian in a lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai. Itna sisan hong luangin a hong tangta. A tan hong bawl lamdang ei, a hong itna. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eimah utdan a om in i leng zel a, amah i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa i bangin a dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i bangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. Aw mite dia hinna lui a hong luanna. A dawnte ding damna lui a hong it ta. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungdam a kimna. Tua sisan hoihna hang hi lo a, eite sep zawh hang, sep theihna hang hi zaw lo a, ama hong itna hangin ah tua sisan i vang tawh eite gupkhiatna ngah thei hi hang. Amen. Tua ahih man tua hong gumkhia, hong tankhia Topa tawh lungdam thu ko ding hi hang. Amen. Ama hong itna in ah eite hong tuam a, aw, ama sisan hangin ah Topa eite na suahtakna a ngah ahih manin ah a thakin ah lungdam thu ko ding hi hang. Tua suahtakna, tua sisan vang hangin ah Topa tawh lungdam thu ko ding hi hang. Topa, hehpihna thupha kote cing ahih man lungdam ung ei Topa. Hehpihna kote hong ban ahih man lungdam ung ei Topa. Hehpihna thupha kote adingin a kicing a kim den Topa, na thupha hangin lungdam ung ei Topa. Hehpihna hang bangin maw Topa, kote hih ciang sung, kote in ah Topa nangmah itna ngah, na hehpihna thupha hang bek hi Topa, lungdam ung ei Topa. Oh, rama mama di di kesha rama mama. Hallelujah. Si zong vanglian, vanglian lamdang om, Tuuno sisan sungah, si zong vanglian, vanglian lamdang om, a manpha Tuuno si sungah, si zong vanglian, vanglian lamdang om, Tuuno sisan sungah, zaihna hi ta hen Topa. Oh, nangman hong vangliatnate, oh, nangman hong itna thuphate Topa, nangma sisan suah gualzawhna amah Topa, suahtakna om hi Topa. Oh, tua nuntakna tawh tawntung in ah, tu le tawntung in ah, oh, lungkim takin ah nang tawh a nungta khawm ding Topa, thupha hong pia khin zo na man ka lungdam hi. Topa, nangmah tua nong piaksa, oh, nangmah sum tawh lei kul lo a Topa, a khawnkhawn hong piaksa Topa, upna tawh nangmah hehpihna na kingah thei, tua sisan hangin ah gualzo tawntung a Topa, si nawn lo a nangmah tawh a mang tawntung ding thupha hong pia khin zo na man ka lungdam hi. Topa, nangmah tuni a hih taka hong kikhawm mimal khempeuh Jesu min thupha ka pia uh hi. Nangmah amaute nuntakna Topa, nangmah tawh kalsuan den a Topa, tua sisan vangliatna tawh gualzo paisuak a nangmah adingin a nungta na tate hisak ta in. Nangmah tungah lungdam thu ko in ah Topa, oh, nangmah nong gupkhiatna sisan hangin ah Topa, nangmah vangliatnate tawh nungta in kalsuan in ah, a thakin ah lametna thak tawh nungta dingin ah thupha hong pia in cin, nangmah tua Jesu min suang thanak kong ki-ap kik uh hi Topa aw.